สวัสดีค่ะจอมซินทร์จาก Hearts and Minds นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งในไลฟ์ของเราที่ชื่อว่า Hearts and Minds ชวนคุยค่ะเอพิโซดนี้เป็นเอพิโซดที่38ค่ะแล้ววันนี้สถาบันที่เราชวนมานั่งคุยด้วยกับเรานะคะเป็น Pathway College นะคะหรือสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษและหลักสูตร Foundation ให้กับมหาวิทยาลัยชั้นนำของนิวซีแลนด์นั่นก็คือ Massey University นะคะซึ่งสถาบันนี้นะคะ Pathway College ตัวนี้รันโดยแคปแลนนะคะซึ่งเป็นที่รู้จักกระทั่งในบ้านเราด้วยแล้วก็เป็นที่รู้จักในทั่วโลกด้วยนะคะและเจ้าหน้าที่วันนี้ที่เราชวนมานั่งคุยด้วยก็คือคุณโจรินแทนนะคะเธอเป็น Student Recruitment Manager นะคะประจำสิงคโปร์และมาเลเซียแล้วก็ดูแลตลาดไทยด้วยเดี๋ยวเราไปทักทายคุณโจรินกันค่ะ Hi Jorin welcome to our live Hi good morning everyone Can you please introduce yourself to our audience?Yeah, so my name is Jorin, the Student Recruitment Manager for Kaplan, Australia and New Zealand to taking care of the Southeast Asia. So if let's say, feel free to let me know if you let's say you have any question during the session or you have any doubt or anything, feel free to let me know and then we can have a discussion or have a Q&A session in the later soon.Thank you so much for your lovely introduction ก็คุณโจรินก็บอกว่าดูแลตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแล้วก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามที่แต่ละท่านมีนะคะในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆฟังจากคุณโจรินกันค่ะ Over to you Jorin to talk about Kaplan and Massey University College.Alright, so hi everyone again. So my name is Jorin, as you all know. So today the section that will be in pathway option to Australia and New Zealand under Kaplan. The next slide, please. Thank you so much. So under Kaplan, New Zealand and Australia, right? We have few pathway providers. So we have in Kaplan itself, let's fly from the nearest from Bangkok towards New Zealand. So from New Zealand and Australia. So from in Australia, we have in Perth, we have Murdoch University College. And then let's go to Adelaide. In Adelaide, we have the University of Adelaide College, which is the pathway towards the University of Adelaide. And then in Melbourne, we do have our campus for the University of Adelaide Melbourne campus. And in Newcastle itself, in New South Wales area, we do have a pathway with the University of Newcastle called the University of Newcastle College of International Education. So in Kaplan, Australia itself, we have total 3 pathway with Murdoch, with University of Adelaide, as well as the University of Newcastle. So let's fly into New Zealand itself. So in New Zealand itself, we have 1 pathway and 1 university, which university will be with Massey University and the pathway will be Massey University College itself. So this will be the pathway in New Zealand itself. So everything that you can see from this slide will be managed under Kaplan, Australia and New Zealand itself. All right, so this will be the one. The next slide, please. I will translate that. Jorin, right. ก็คุณโจรินนะคะพยายามจะแนะนำนะคะว่าทางแคปแลนเนี่ยมีตัว Pathway Colleges เนี่ยที่ไหนบ้างก็คือตัวสถาบันที่เปิดสอนทั้งภาษาและตัว Foundation เพื่อต่อมหาวิทยาลัยนะคะทั้งที่โดยเฉพาะในหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรนำร่องก่อนจะขึ้นชั้นป.ตรีในมหาวิทยาลัยนะคะถ้าเราดูที่ออสเตรเลียจากฝั่งตะวันตกก่อนเราจะเจอเพิร์ธนะคะก็จะมีที่ Murdoch University นะคะถัดมาที่ตอนใต้นะคะของออสเตรเลียที่ Adelaide นะคะจะมีcollege อยู่ที่ University of Adelaide นะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะไปมีเป็น Melbourne Campus ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นของ University of Adelaide เช่นกันนะคะขึ้นไปทางฝั่งตะวันออกตอนเหนือนิดนึงนะคะของออสเตรเลียก็จะเป็น Newcastle ก็จะมี college ที่ Kaplan รันให้กับมหาวิทยาลัย University of Newcastle ด้วยนะคะข้ามจากออสเตรเลียมาเราจะมาเจอนิวซีแลนด์นะคะซึ่ง Kaplan เนี่ยก็รัน1 college ให้กับมหาวิทยาลัย Massey University ซึ่งเป็น1ในมหาวิทยาลัยรัฐบาลชั้นนำของนิวซีแลนด์1ใน8นะคะแล้วก็ชื่อที่เป็น college ก็คือ Massey University College ค่ะ All right, so let me ask you a question. Do you see this picture very familiar? Alright, so this picture is very, very familiar that you can see in your screensaver every day, right? Yes. So, yep. So this place will be in a place that we taking place of this picture is in Warariki Beach in South Island. So you can see a lot of nice picture that actually from your screensaver actually is from New Zealand itself. So let me show you the next picture as well.
will be also, this one is also taking from New Zealand itself. So what is your impression about New Zealand? Beautiful. Yeah, beautiful, stunning experience. Yeah, so this will be the the view that you can see. So maybe I ask you a question. What will be your impression about New Zealand? Except like stunning as well as nice scenery. Any other things about New Zealand? Great lifestyle. Yeah, great lifestyle. So maybe I will show you a video that how celebrity think about New Zealand itself, like how they think it's not all about scenery as well as stunning experience, that they do have other things. So let's see a video. right ก็คุณจรินเราโชว์ให้เห็นภาพสวยๆของนิวซีแลนด์2ภาพนะคะคุณจรินตั้งคำถามว่าเห็นรูปแล้วคิดถึงอะไรนึกถึงอะไรของนิวซีแลนด์จอมก็ตอบไปว่าคือความสวยงามของนิวซีแลนด์แต่นอกจากความสวยงามแล้วคืออะไรคุณจรินเลยอยากจะให้เราไปดูวิดีโอกันนะคะว่านิวซีแลนด์มีอะไรบ้างนอกจากความสวยงามวิวสวยๆไลฟ์สไตล์ที่สุดยอดของนิวซีแลนด์เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะOf New Zealand, I think of a place that is pure and magical, and it's the most beautiful place I've ever seen my entire life. New Zealand is spectacular. Subhanallah. It's really that piece of heaven that is on earth. We care for people and our planet and our future generations. And that comes from a word in Māori that we call kaitiakitanga. We're on a mission to make better things in a better way and tread more lightly in the way that we make products, to be thoughtful about the environment. The only way we're going to make positive change in the world is to do things differently, and that's what we try and do. And our gift to the world is not just our beautiful environment, but all of our talent. New Zealand embraces and celebrates innovation, whether it be food, but also wines that stand up to the best in the world. They created a style of Sauvignon Blanc that took the world by storm. New Zealand is a country rich with creativity, and when you combine that creativity with the power of technology, that creates things that no one could have imagined possible. New Zealand is right bang in the middle, and I love that very much. And what we can offer is limitless. Technology is our fastest growing industry. We've been able to develop boats here in New Zealand that are capable of 4 times wind speed, so we're very much pushing the edge of technology and construction. And at Google, we love Kiwis because Kiwis have this can-do attitude. You're looking for people who are just going to make things happen. And my education in New Zealand convinced me that I could achieve anything I wanted to do. You're taught to question, you're taught to wonder, you're taught to puzzle, to be inspired. 自由なエデュケーションを受けることができて、自由な考えを持つこともできたというふうに感じます。At my school, we've got kids from all over the world. 160 different languages are spoken in New Zealand. Opportunities are equal to all. We're also good at other things, lots of other things. Look at the movies they make. They do the best visual effects. 他们没有把它当成一个工业产品，而是把它当成了一个艺术品。太棒了。Our gift to the world is our people, who succeed wherever they go. To be a Kiwi now is something that I'm very proud of. I'm lucky that I grew up here. And although we're only small, we believe we can take on the world. It made me feel there is nothing impossible. It was the window to the world for me in New Zealand. Be ready to fall in love with this country because it's not a hard task. What is the most important thing in the world? He tangata, he tangata, he tangata. It is people, it is people, it is people. That is so good, Irene. Irene, that's so good. Yeah, so this will be like all the impression from all the celebrities. Maybe you know some of them. Actually, I only know 1 or 2 inside that video. So this is yeah, so me too. Yeah, so in New Zealand itself, actually, that when I first know impression of New Zealand is only the movie Lord of the Ring as well as The Hobbit as well. So this is all about engaging with local people as well as living community, as well as them to sharing their knowledge and the places and the visitor to all the visitor in the world itself. So let me give you a bit of New Zealand and where is New Zealand. So New Zealand is known as Ontario in Mary. It is a place that is with a stunning scenery as well. You can see in the video as well as picture that always you can see from beautiful flora, fauna that you can see. A lot of coastal line with the pristine beaches. However, also there's a lot of surface with a unique lifestyle as well as the culture.
So student that let's say you are in New Zealand, that you will start your experience with warmest of welcome from them as well. So the people from New Zealand, we call it Kiwis. So the Kiwis, the fruits that you eat, the Kiwis, so the New Zealander also call them as Kiwi. They are very friendly as well as part of their culture, country history culture. So if let's say you are a student when you are studying there, so you'll be also expand your horizontal immersing their culture. There are 160 plus of language that you can learn, as well as the tradition of Maori literature, Maori culture as well. So they are also the number one for like a lot of things, as they are the first country to have let women to work, as well as they are also the first country to like there's a lot of like very pure experience that you can experience in New Zealand itself. Yep. Thank you ก็คุณโจรีนนะคะพยายามให้ภาพนิวซีแลนด์ว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนิวซีแลนด์มาอย่างมากนะคะแต่ว่าในข้อมูลที่ลึกลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นนอกจากความสวยงามของวิวทิวทัศน์และธรรมชาติของนิวซีแลนด์แล้วหรือไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างยูนิคนะคะวัฒนธรรมที่หลากหลายที่รวมอยู่เป็นหนึ่งเดียวผู้คนที่นั่นก็ยังมีความมิตรแล้วก็ให้การต้อนรับนักเรียนต่างชาติเป็นอย่างดีประเทศเล็กๆนี้มีเชื้อชาติแล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยอยู่ในประเทศมากกว่า160ภาษานะคะเราจะเห็นถึงความหลากหลายเป็นอย่างมากเลยทั้งยังมีพื้นฐานของวัฒนธรรมเมารีอีกด้วยนะคะนิวซีแลนด์เองยังเป็น number one หรือที่1ในหลายๆเรื่องอย่างเช่นเป็นที่1ของประเทศที่อนุญาตให้ผู้หญิงออกเสียงเลือกตั้งได้นะคะชาติแรกในโลกเลยนะคะหรือยังเป็น1ในประเทศที่มีการคอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลกด้วยนะคะหรือเป็นอันดับ2ไม่1ก็2นะคะเป็นประเทศที่สงบที่สุดในโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหรือความเท่าเทียมทางเพศเองนิวซีแลนด์ก็เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ I would like to share you a video so that you can see that this is a very nice places in New Zealand. So right now I'll get into the point of like today's session with the Massey University. So I would like to share you a video about Massey University and how this university look like, as well as where is the campuses and how will be the program looks like, as well as a bit of student lifestyle as well. So let's take a look. Thank you จูรินก็เดี๋ยวคุณจูรินเราจะพูดถึงมหาลัยMassey University กันนะคะคุณจูรินอยากให้เห็นหน้าค่าตากันก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอสั้นๆของ Massey กันค่ะ Alright, so I hope, this picture can show you a bit about Massey University itself. Right, great. Okay, we can continue on to talk about Massey University then. Okay. Yeah, so you can see that from Massey University, that video, we have 3 campuses. So Massey University in New Zealand is the only university with multi-campus in Auckland, Wellington, and Manawatu campus in Palmerston North. So we have 3 campuses in New Zealand itself. So each campuses provide full service to students, include like you have library, cafeteria, recreation facility, medical center, learning support center, university managed accommodation,
online visa renewing processing. There will be an official assisting you in the campus, as well as a team of international student support staff to support you when you are missed home or you need any support during your session or your study in New Zealand itself. So as you can see from the map, we have 3 campuses. Let's start from the first one, will be Auckland. In our Albany campus, on the north shore of Auckland that you can see from the map itself, we have around 7,000 students and commonly refer this to a Massey innovative campuses. So this the Albany campus is the New Zealand most modern campus and built in a Spanish mission style. So you can, if let's say you are in Massey itself, in New Zealand itself, that you can see this is a very nice building with a Spanish mission style. So the second one that I share with you will be the Palmerston North Campus. This Palmerston North Campus, the Manawatu campus, will be the Massey original campus, which means the first campus which built around 1927. The campus has approximately around 9,000 students, with like a set of amount of these campuses is built around the beautiful park, like ground include 40 acres of farmland. So let's say you are studying in like any like vet science related, agriculture related program that will be studied in these campuses. So the last campus that you can see will be the Wellington campus. It's located in the heart of the New Zealand capital city, that known as the Massey Creative Campus. So let's say you are studying creative media, arts media program, they will be studying in this campus. Massey Wellington, in this campus itself, we have around like 4,000 students. It's a home to New Zealand's oldest and most prestigious of School of Design. So design students, they'll be also studying in this campus itself. Right. Right. Thank you, Joreen. I will just summarize the 3 campuses ก็คุณจรินนะคะเล่าให้ฟังถึงมหาลัยแมสซี่นะคะมีอยู่3วิทยาเขตหลักๆนะคะเราเริ่มจากด้านบนของเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ก่อนคือที่โอ๊กแลนด์นะคะเรียกว่า Albany Campus ที่นี่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น Innovative Campus ของแมสซี่นะคะมีนักเรียนอยู่ประมาณ 7,000 คนนะคะแล้วก็ถือเป็นแคมปัสหรือวิทยาเขตที่ใหม่ที่สุดของแมสซี่นะคะแล้วก็อาคารก็จะสวยๆสร้างอยู่ในแบบ Spanish Mission Style นะคะก็จะสวยๆเลยนะคะแล้วก็น้องใหม่ด้วยนะคะแคมปัสหลักของแมสซี่อยู่ที่เมือง Palmerston North นะคะเราไล่ลงมาประมาณใต้ๆของเกาะเหนือเนี่ยก็จะเจอ Palmerston North นะคะตรงนี้จะเป็นแคมปัสดั้งเดิมเป็นวิทยาเขตดั้งเดิมนะคะตั้งมาตั้งแต่ปี 1927 นะคะมีนักเรียนนักศึกษาอยู่ประมาณ 9,000 คนนะคะแล้วก็ที่นี่ก็จะล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ที่เป็นฟาร์มแลนด์นะคะหรือว่าเป็นพาร์คเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะคะต่างๆที่ต้องใช้พื้นที่การเกษตรเยอะๆเนี่ยก็จะเรียนที่แคมปัสที่ Palmerston North นะคะส่วนแคมปัสนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับวิชา Creative Art หรือ Creative Media ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่เวลลิงตันซึ่งเป็นเมืองหลวงนะคะมีนักศึกษาอยู่ประมาณ 4,000 คนนะคะแล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นแมสซี่เนี่ยถือว่าเป็นสกูลทางด้านดีไซน์ที่เก่าแก่ที่สุดของนิวซีแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนที่สนใจทางด้านดีไซน์มาที่นี่ได้ค่ะตัว College of Creative Arts ของ Massey ค่ะ Yep. Thank you so much. So maybe let me share you about the university. Of course, you are looking for a university. You will be also looking at the ranking itself. So the ranking itself, for me, in a bit of my personal perspective, I would think that the ranking itself is not only looking at the world university ranking. Also, you need to look at what is the subject that we are studying with us. So for us, our ranking itself in QS World Ranking, we are ranked 229. In our vet science in the world, we are ranked top 29. Development study, we are ranked top 45. In agriculture, we are top 52 in the agriculture program. So let's say you are looking for like this program. Let's say in a national ranking itself, we are number 1 in food, agriculture, animals, and veterinary science program. So you can see we have a lot of like top 100, top 150, as well as 200. So our subject ranking itself is also very high.
Thank you จูรินถ้าพูดถึง ranking นะคะการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกแล้วนิวซีแลนด์ของนิวซีแลนด์และ Massey University เนี่ยไม่แย่เลยนะคะเพราะว่าติดอยู่ในอันดับท็อป 300 ของโลกทั้งหมดนะคะทั้ง 8 แห่งส่วน Massey เองเนี่ยใน QS World Ranking นะคะการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกประจำปี 2023 เนี่ย Massey อยู่ที่ 292 แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในเฉพาะสาขาวิชาเนี่ยของ Massey เนี่ยติดอันดับท็อป 50 หรือว่าท็อป 50 นิดๆตั้ง 3 วิชานะคะหลักๆ 4 ด้วยนะคะท็อป 29 เนี่ยก็คือสัตวแพทย์นะคะท็อป 45 ของโลกเนี่ยคือสาขา Development Studies นะคะศึกษาเรื่องการพัฒนาท็อป 52 คือเรื่องการเกษตรนะคะแต่ถ้าเป็นสาขาที่ท็อปมากๆในนิวซีแลนด์คือเป็น number 1 เนี่ยก็จะเป็นสาขา Food Agriculture แล้วก็ศาสตร์ทางด้านสัตวแพทย์ค่ะนะคะที่เป็นอันดับหนึ่งในนิวซีแลนด์นะคะนอกจากนั้นถ้าเรายังมาดูย่อยๆท็อป 100 นะคะก็จะมีสาขา Media Design Communication นะคะถ้าท็อป 150 ก็ยังมี Nursing มี Arts มี Design ส่วนท็อป 200 เราก็มีเยอะแยะจาก Massey นะคะที่ติดในอันดับเหล่านี้ด้วย Yep. So in the next ranking that I'll share with you, if let's say you are looking for study in New Zealand and Australia, that Shanghai Jiaotong as well as Times Higher as well as just now the QS World ranking is very, very crucial for our students. So this Shanghai ranking is how ARW. For us, we are first number 1 in agriculture science. Again, you can see agriculture. We have business administration. We are also number 1 under this ranking. Communication, economic, and again you see our vet science program. So we can see that from the subject ranking itself, we are very, very good ranking university. Thank you ถ้าพูดถึงเรื่อง ranking อีกอันนึงก็คือเชียงไฮ้นะคะเซี่ยงไฮ้ ranking เนี่ยตามการจัดอันดับเนี่ยของ Massey University ที่เรียกได้ว่าสาขาที่เป็นอันดับหนึ่งของนิวซีแลนด์นะคะแน่นอนเรื่องการเกษตรนะคะศาสตร์ทางการเกษตรนะคะเรื่องการบริหารธุรกิจนะคะเรื่องสื่อสารค่ะเศรษฐศาสตร์แล้วก็สำคัญเลยค่ะก็คือสัตวแพทย์นะคะที่เป็นอันดับหนึ่งของนิวซีแลนด์ค่ะAlright, so you can see from this slide is like Massey University offer more than 40 plus of undergraduate, diploma, certificate, as well as postgraduate, PhD to international students study in our 3 campuses, which like you can see from the previous views like in Auckland, Palmerston North, as well in our Wellington campus. As well as we have growing number availability for fully online. So for our campus, Massey University, we do offer an online program. For some of the undergraduate program or postgraduate program, we have an online option for our students to study with us. So this program is delivered in our 5 academic college, which you can see from the slide itself that include business, College of Business, Creative Arts, Health and Humanities, and Social Science, and Science program. So Massey University is characterized by the applied nature of many programs. We are proud we do have a lot of specialties in the areas in technology, science, applied science, as well as business study to provide the most updated as well as most good knowledge for our students. Thanks, Jorin. ถ้าพูดถึงตัวหลักสูตรของ Massey เองนะคะก็หลากหลายมากมีตั้งแต่ Certificate Diploma ไปจนถึงป.ตรีนะคะไปจนถึงอนุปริญญาโทนะคะจนป.โทและป.เอกนะคะแล้วก็สาขาวิชาที่มีให้เลือกนี่ก็จะสังกัดอยู่ใน5 college ของทาง Massey นะคะก็จะมีตัว Massey Business School นะคะซึ่งใหญ่สุดของ Massey นะคะ College of Humanities แล้วก็ Social Science นะคะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ College of Creative Arts นะคะทางด้านศิลปะค่ะแล้วก็ College of Health นะคะทางด้านสาธารณสุขนะคะและการแพทย์นะคะแล้วก็ College of Science ค่ะทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะYep, so just give you a bit of overview of our program that students can learn in Massey University. First one here will be the aviation. It's a very, very special program because Massey University is the only one university in New Zealand to offer aviation in a tertiary level, which means a bachelor degree that students already have an aviation program. The aviation school is actually in our Palmerston North, which means the oldest campuses we have. We have not only for Bachelor of Aviation to become a pilot,
where also to gain which means this can be gain a part of their license. And also we have an aviation program which become a very popular program for international students to study. So Massey Business School is also the next one that I'll share with you will be the Massey Business School. It's the biggest in the country, which offer different type of program with a very, very good reputation. Students can study the area including as you are the normal one, management, accounting, finance, marketing, that what it will be all the business degree that you can see. The next program is also a very popular program in New Zealand that students will be choosing to why study in New Zealand will be the education study, that this program can let students to be a qualified teacher when they complete this graduate diploma with us. So with us, we are also offering a education subject for our students. The next program will be under health and well-being. The most the popular program that I like to share with you also with the nursing and social work in the health field itself. So you can see from here, there will be a lot of different accreditation from different countries that students need to be registered when they complete the program, as we are already accredited. This program is already accredited. So as from the video, the previous video that you've seen, Massey University, that you can see our vet science farm, as well as that you come the previous ranking that you can see that vet science, vet animal is very, very popular program for our students. That we are the only vet school in New Zealand to provide a vet science degree for our student itself. So this is a flagship study area in Massey University itself. So the last but not least, visual arts and design as well as film program is a very, very popular program which we have a lot of great partnership with. So if you are familiar with one of the WETA workshop, so this will be one of the partner for our students when they study with Massey University. Thank you จูรินก็คุณจูรินให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะถึงตัว college แล้วก็สาขาวิชาที่โดดเด่นใน college นั้นๆของ Massey University นะคะหลักๆเนี่ยคุณจูรินเริ่มต้นด้วย aviation นะคะซึ่ง Massey จริงๆแล้วเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวของนิวซีแลนด์นะคะที่เปิดสอนในหลักสูตรการบินในระดับปริญญาตรีนะคะด้วยนะคะแล้วก็นักศึกษาที่จบจากหลักสูตรนี้ก็จะได้ไลเซนส์เป็น pilot license ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่พิเศษมากๆเลยนะคะส่วนตัว Business School เองของ Massey เนี่ยถือเป็น Business School ที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์นะคะไม่ใช่ใหญ่ที่สุดเฉพาะใน Massey เท่านั้นนะคะแล้วก็มีสอนวิชาหลากหลายที่เรารู้จักทุกอย่างนะคะของตัว business นะคะไม่ว่าจะเป็น accounting economics marketing interbusiness นะคะมีหมดเลยนะคะแล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งอีก college หนึ่งนะคะที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงมากในระดับสากลนะคะของ Massey ก็คือ education นะคะคือครุศาสตร์นะคะจริงๆแล้วมีบัณฑิตจากไทยจบในสายนี้จาก Massey มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็ถ้านักศึกษามาเรียนเนี่ยในบางหลักสูตรอย่างเช่น graduate diploma นะคะก็จะสามารถทำต่อเป็น qualified teacher นะคะคือเป็นคุณครูสอนต่ออยู่ที่นิวซีแลนด์ได้นะคะในสาขาด้านสาธารณสุขและด้านสุขภาพนะคะที่โดดเด่นก็จะมีเรื่อง nursing แล้วก็ social work นะคะซึ่งทาง Massey ก็พยายามสนับสนุนให้มีนักเรียนต่างชาติมาเรียนนะคะอีก college หนึ่งซึ่งก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศอีกนะคะก็คือทางด้านสัตวแพทย์นะคะมี Massey เป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่ offer ในสายวิชานี้นะคะแล้วก็ที่เฉพาะพิเศษมากๆแล้วก็กำลังมีชื่อเสียงมากของ Massey ก็คือตัว School of Design ของเขาหรือ College of Creative Arts ตรงนี้นะคะซึ่งมีสายสัมพันธ์อันแน่นๆกับ WETA Workshop นะคะซึ่งเป็นสตูดิโอที่ทำ post production นะคะของหนังระดับโลกไม่ว่าจะเป็น The Hobbit นะคะ Lord of the Ring นะคะหรือ Avatar นะคะที่ James Cameron ตัดภาค 2 เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือผลงานส่วนหนึ่งของ Massey ด้วยค่ะYeah, so talking about so many courses, ranking, university. So right now we'll be going to money matters. So how much will be the tuition fee? So the tuition fee, average tuition fee for our undergraduate study depends on the program that you go. Around business, art, communication is around 30,000 per year. Let's say you are going for IT, science, creative engineering is around 35,000 per year. So postgraduate, I didn't put the postgraduate
tuition fee here because the tuition fee itself is very, very, very itself. So we can be from like 15,000 towards 69,000, depends on what is with the postgraduate program like certificate, postgraduate diploma, postgraduate master degree, as well as PhD. The tuition fee can be very, very different itself. So it'll be around 15,000 to 69,000 itself. So also except the courses that like the university tuition fee, what will be the extra courses that you need to have will be the living cost. So the living cost itself will be around 20,000 per year. This can be include your accommodation, your food and beverage, maybe a bit of entertainment fee, shopping. That this will be the sum of the living cost that you need to prepare is around 20,000 in New Zealand itself. So a work right itself, so which means that under student visa in New Zealand itself, students are able to work up to 20 hours per week during the term time. If let's say you have like holidays like winter break, summer break, that you can have unlimited hours during this time of like your holidays. So a bit of, let's say you have a part-time in New Zealand that you can earn around like $20 per hour. So this is the minimum hour salary that stated in New Zealand website that they need to have $20 per hour. Yeah. Thank you จูรินคุณจูรินก็ให้ภาพคร่าวๆนะคะว่าถ้าพูดถึงค่าเรียนและค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยต่อปีควรจะเตรียมเอาไว้เท่าไหร่นะคะถ้าเรามาดูในระดับปริญญาตรีถ้าเป็นสาขาทั่วไปอย่างเช่นbusiness หรือ arts หรือ communication เองนะคะต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 นิดหน่อยนะคะเหรียญนิวซีแลนด์ต่อปีนะคะแต่ว่าถ้าเราขยับมาเรียนอย่าง IT วิทยาศาสตร์ creative arts หรือว่า engineering เองนะคะค่าเรียนก็จะขยับขึ้นมาตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 35,000 ไปจนถึง 40,000 ต้นๆนะคะส่วนถ้าเป็นรายหลักสูตรหลังปตรีนะคะหรือระดับปโทขึ้นไปเนี่ยคุณจูรินไม่ได้บันทึกไว้ตรงนี้แต่ว่าคร่าวๆจะอยู่ที่ตั้งต้นที่ประมาณ 50,000 ถึงประมาณ 69,000 แล้วแต่สาขาวิชานะคะเพราะว่ามันจะค่อนข้างหลากหลายมากส่วนค่ากินอยู่นะคะปีหนึ่งเนี่ยให้เตรียมไว้ที่ประมาณ 20,000 เหรียญนิวซีแลนด์นะคะทีนี้นักศึกษาที่ไปเรียนที่นิวซีแลนด์เองที่ Massey เองก็สามารถทำงานได้นะคะถ้าเป็นระหว่างเปิดเทอมนะคะมีสิทธิ์ทำงานได้เป็นงานพาร์ทไทม์เนี่ย20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็ทำได้ full time เลยไม่มีลิมิตนะคะส่วนค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมงณปัจจุบันอยู่ที่ 21.20 เหรียญนะคะต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าได้เงินมากินขนมสบายๆค่ะ So again, back to money matters, that this is how much that you need to prepare when you study in Massey University, but we do offer scholarship for our students. So apply for a scholarship can make your study be more affordable. So we offer scholarship from from our pathway towards undergraduate, postgraduate, master towards doctorate, PhD. We do have different scholarship. So from this list that you can see from here, that we have undergraduate and postgraduate list, the most popular one will be the Merit Excellence Scholarship that opens every year that students need to apply separately, that it will cost around 10,000 per year for the scholarship itself. So you can check through our website that when will be the closing date and how to apply for the scholarship itself. Julian, you mentioned that the Excellence Scholarship is 10,000? Last year will be 10,000, so every year might be different, will be the amount will be different. So this will be an example. So depends on the program that you go, the amount itself can be different as well. So everything that you need to know more about the scholarship, that you can go to our website that to have the updated details itself. Right, thank you. คุณจูรินให้ภาพเรื่องทุนการศึกษาด้วยนะคะว่า Massey เองเนี่ยจริงๆแล้วมีทุนนะคะเป็นทุนค่าเรียนบางส่วนหรือทุนอื่นๆนะคะทั้งในระดับปตรีและระดับปโทนะคะแล้วก็แต่ละปีเนี่ยทุนก็จะมีแตกต่างกันนะคะมีข้อมูลที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องการอัปเดตเนี่ยก็ลองเช็คเว็บไซต์ที่อยู่ด้านล่างนะคะแต่ว่าโดยปกติทุนหลักๆของปตรีเนี่ยจะเป็นตัวนี้ค่ะที่เรียกว่า International Excellence Scholarship นะคะตัวนี้ปีนี้นะคะอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะคะปีหน้าก็อาจจะปรับอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเช็คตัวเลขเรื่อยๆค่ะ We now come to accommodation, Jury. Yeah. So that's the accommodation itself. So of course that you are studying in New Zealand, that
if let's say you are very rich that you want to buy a house in New Zealand, that you are more welcome to do so. But let's say no, that you just want to study 3 years and then where do you want to stay? So Massey University aim to provide students with a happy and memorable experience for our students living in our student accommodation as well as village. So we offer different type of accommodation as well as support service for our students. So you can see from here, different campuses that, as you know, that we have 3 campuses in New Zealand itself. We have different accommodation. Let's say in Palmerston North, we have 3 accommodation village. We have like, let's say we can take host around 250 students. So all unit, as you know, will be fully furnished with furniture. So students have their common area like kitchen, living room, dining room, bathroom, as well as like self-catering for like single sex, or you want to stay in like a mixed sex option, is possible. So most of the accommodation that are stated here right now, right, will be applied to most of the above 18 students. So in Albany, our Auckland campus, the accommodation itself, right, we have like a property managed by a building Build Crop Management Limited will be working with Massey University closely for the accommodation itself. They're also the same thing. They have their common area in kitchen, living hall, as well as their own room, bathroom, as well as laundry. So in our Wellington, our capital city, that we do have our accommodation just in the heart of the Wellington itself. So students can very easily walk close to the university and work across the city itself. So this accommodation that, of course, that will be also fully in a choice of apartment, studio unit, as well as 3 or 5 bedrooms apartment for our students. As usual, the things will be all our accommodation is be fully furnished and then contain everything that you just need to bring your bags and then check into the accommodation. Of course, you need to bring your bed sheet or whatever that you think is very, very important for yourself. Yep, so this will be the accommodation that you stay in New Zealand itself. It is. Thank you, Jorin คุณจรินให้ข้อมูลสั้นๆนะคะเรื่องที่พักนะคะซึ่งทั้ง3วิทยาเขตของ Massey University เองเนี่ยก็มีที่พักให้นักศึกษาที่จะมาเรียนนะคะอย่างถ้าเราพูดถึงที่ Albany เองก็จะเป็นตัวอพาร์ตเมนต์นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นทาวน์เฮาส์ยูนิตที่นักศึกษามาพักนะคะแล้วก็มีห้องส่วนตัวค่ะหลักๆก็จะต้องมีห้องส่วนตัวแน่นอนแล้วก็อาจจะแชร์ครัวแชร์ห้องนั่งเล่นหรือว่าแชร์ห้องน้ำนะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของหอพักทุกที่ของ Massey เองด้วยนะคะ Palmerston North เองก็เหมือนกันซึ่งอาจจะมีจำนวนหอพักให้เลือกค่อนข้างเยอะกว่านะคะเพราะว่าพื้นที่เยอะกว่าแล้วก็หอพักนี่ก็จะเลือกได้ทั้งว่ามีอาหารหรือไม่มีอาหารนะคะที่วอลลิงตันเองก็หลักๆก็จะเป็นหอพักแบบอพาร์ตเมนต์นะคะอาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์แบบมีห้องนอน3ห้องในยูนิตเดียวหรือห้องนอน5ห้องในยูนิตเดียวเปิดห้องส่วนตัวออกมาก็จะมาเจอห้องนั่งเล่นที่แชร์กันห้องน้ำที่แชร์กันหรือครัวพื้นที่ครัวเล็กๆที่แชร์กันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาก็เลือกได้ตามความชอบนะคะส่วนใหญ่เนี่ยห้องทั้งหมดก็จะ fully furnished นะคะคือตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราอาจจะต้องซื้อปลอกหมอนผ้าปูที่นอนมานะคะแล้วก็ขนข้าวขนของตัวเองก็อยู่ได้เลยค่ะ Yep. All right, thank you so much. So right now that already like I think I already did go through like what will be the courses, ranking, University of Massey University, how this university look like, and maybe you need to have a pathway programs to enter the university with Massey University College itself. Yeah. So this will be the Massey University College that would like to share you in the next few slides and what will be the program available with us. Right ก็คุณจรินบอกว่าเราเห็นภาพนะคะของมหาลัย Massey ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเห็นเรื่องที่พักเห็นเรื่องค่าใช้จ่ายเห็นเรื่องตัว college ที่มีเราก็อาจจะต้องบางคนที่มาตั้งหลักที่ป.ตรีนะคะอาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวก็จะต้องดูหลักสูตรตัว pathway ก่อนนะคะว่าเราจะไปตั้งต้นที่ Massey เนี่ยเพื่อจะเข้าป.ตรีนี่เราต้องยังไงบ้างค่ะYep. So as the official pathway towards Massey University, the college prepare our students to a seamless transition into the degree as well as the postgraduate degree that students want to study with the top 3 university in the world.
So the program itself will be also provide seamless transition from our dream degree that student can succeed after completion of pathway to progress to the university. As you can see from the three campuses that you can see that they have their library, cafe itself. So for college students, which means that when you study a pathway program with us, you also can enjoy the full access to the world-class facility during the pathway study from the day one itself with us, include like on-campus accommodation option, library, all the facility that you saw from the slide as well as video that I shared with you just now. And then our teacher itself will be delivered with a very high qualified teacher that not only prepare you for your academic skills as well as your English skill itself. So we do have different flexible start date for our students. We have 3 intakes per year that can help our students to choose the best intake that suit them as well. Yep. สไลด์ก่อนหน้าเป็นยังไงนะ Alright, so Right. this will Okay. For ก็สำหรับตัว Massey University College นะคะก็จะมีหลักสูตรตัว Pathway นะคะ Pathway ในที่นี้ก็คือจะเป็นหลักสูตรเชื่อมนะคะให้นักเรียนที่อาจจะยังขาดคุณสมบัตินิดๆหน่อยๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในระดับป.ตรีหรือป.โทนะคะสามารถมาเรียนได้นะคะแล้วก็ไปเลือกเรียนในสาขาที่ตัวเองต้องการในระดับป.ตรีหรือป.โทต่อไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองตัวคุณครูที่มาสอนของตัว Pathway เองก็เป็นคุณครูที่เรียกว่ามีคุณภาพอย่างสูงนะคะและที่สำคัญคือตัวหลักสูตร Pathway ตัวนี้ก็มีหลากหลายแล้วก็เลือกวันเริ่มเรียนได้ค่อนข้างหลากหลายต่อปีด้วยค่ะ So the next will be the available program that you can see from this. What will be the available program from us? We offer a high quality academic program as well as English pathway to our students to transition to Massey University, which include the foundation pathway, the diploma pathway, graduate pathway, as well as the next slide will be the English language pathway in general English and English for academic purpose program that we are offering for our students from like English towards their undergraduate, postgraduate degree. Right, thank you ก็ถ้าพูดถึงภาพรวมของตัวหลักสูตรนะคะที่เป็นหลักสูตร Pathway นะคะของ Massey University College เนี่ยก็จะเป็น Pathway ของตัว Foundation นะคะก็คือสำหรับคนที่จะเรียนตัวป.ตรีนะคะหรือจะเป็นตัว Diploma Pathway นะคะอันนี้ก็เรียนจบ Diploma ปี 2 ของตัวป.ตรีได้เลยหรือคนที่จะตั้งหลักจากภาษาอังกฤษเลยนะคะก็จะมีภาษาอังกฤษสำหรับวิชาการหรือ English for academic purpose ให้นักเรียนได้เลือกเรียนค่ะYeah, so this is the first program that I would like to share with you will be the Foundation Certificate for International. So this is a program 2 to 3 trimester program. You will study in 8 to 12 months. This is a program that you already have a Mathayum 5 that you can enter to this program. So we have 3 intakes per year. As I told you that we have a very, very flexible intake. We have March, June, and October intake for our students. So on successful completion of this certificate, students are guaranteed to admission to all the unrestricted degree with the university. So for like some of the program, there will be like a restricted one, like let's say you are going for vet science, creative media, that they'll have an additional requirement that students need to fulfill itself. So let's say how to see when you'll be studying 2 trimester or 3 trimester. Students who commence in February will complete their foundation study in 3 trimester and start their Massey University in semester 1. So let's say you are commencing in June, then you have the option to study 2 or 3 trimester that you can choose yourself. So the 2 trimester will be a fast track one, which means that students will be study more subject during the year that you study with us. For students who, let's say you are start commence in October, then you need to complete your foundation over 2 trimester, which your study load may be higher than the student who study in a February degree trimester program. So this program itself is for students who already have a year 13 qualification in New Zealand or year 12 qualification in Australia with the certain requirement that I will share in you with the next few slides with the entry requirement with us.
Thank you ถ้าเป็นหลักสูตรตัวแรกนะคะที่คุณโจรินให้รายละเอียดก็คือตัว Foundation Certificate นะคะที่จะเรียนกันซึ่งจะเป็นหลักสูตรอันนี้เป็นหลักสูตรปกตินะคะที่จะเรียน 2-3 เทอมนะคะใช้ระยะเวลา 8-12 เดือนนะคะแล้วก็เปิดรับเข้า3ครั้งต่อปีเลยก็คือมีนามิถุนาแล้วก็ตุลานะคะแล้วก็อันเนี้ยเรียนที่ Albany Campus นะคะแล้วเราจะนักเรียนจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเรียน2หรือ3เทอมนะคะหลักๆก็คืออยู่ที่วันเริ่มเรียนด้วยถ้านักเรียนเริ่มเรียนตอนมาร์ชนะคะหรือปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนักเรียนก็จะเรียนอยู่3เทอมนะคะเพื่อจะไปสิ้นสุดตอนปลายปีและเข้าป.ตรีปีถัดไปในตอนกุมภานะคะแต่ถ้านักเรียนเริ่มตอนมิถุนายนนะคะนักเรียนอาจจะเลือกเรียน2หรือ3ก็ได้นะคะซึ่งถ้าเป็น2เทอมเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่า fast track นะคะก็จะจบตอนสิ้นปีเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเริ่มตัว October หรือตุลาเนี่ยการเรียนก็เข้มข้นขึ้นคือตารางเรียนก็จะแน่นขึ้นก็คือเรียนเยอะขึ้นคือ workload study load จะเยอะกว่า2 option แรกนะคะเพราะว่าต้องเรียนให้จบเพื่อที่จะเข้าตอนมีนาปีถัดไปด้วยค่ะ Yeah. So this will be the next program, also called Foundation Certificate, but this is a international accelerated one, which means this is a fast track one. Student only study in a 4-month in one trimester program. So we have 2 intakes per year. March and October, student will be complete 60 credits with us. So if let's say this is for student who already done a year 12, or let's say you have Matayom 6 with a certain result but cannot meet the entry requirements towards the university, or you think that you should have much more like foundation or much more knowledge before you enter to the university, so this is the best program that suit you. So our foundation certificate of like this fast track one, on successful completion, there's also guarantee to all the unrestricted program that what you can see from the previous slide from the foundation certificate for international student itself as well. Thank you, Jorin ตัว Foundation ตัวที่2นะคะอันนี้จะเป็น Fast Track นะคะก็คือสำหรับคนที่จริงๆแล้วอาจจะแบบใกล้ที่จะเข้าป.ตรีได้แล้วแต่ยังขาดคุณสมบัติเบรกนิดๆหน่อยๆนะคะก็มาเติมด้วยหลักสูตรนี้ซึ่งเป็นหลักสูตรสั้นมากค่ะแค่1เทอมนะคะเรียนแค่4เดือนรับเข้า2ปี2ครั้งต่อปีนะคะก็คือเดือนมีนากับตุลาคมโดยปกติก็คือนักเรียนม.6 นะคะที่เกรดอาจจะหย่อนไปนิดนึงและยังเข้าปี1ตรงที่ Massey ไม่ได้ก็มาเรียนตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็เรียนทั้งหมดเนี่ย60เครดิตนะคะแล้วก็สามารถไปต่อตัวป.ตรีที่เป็นสาขาปกติหรือถ้าเป็นบางสาขาที่เป็นสาขาพิเศษอย่างเช่น aviation หรือสัตวแพทย์นะคะก็อาจจะต้องมีข้อกำหนดอื่นๆนะคะของการรับเข้าที่นักเรียนจะต้องมีด้วยค่ะ Yeah, so this will be like what we'll be studying during the foundation, even for fast track as well as the international standard foundation. So this will be the subject. So from the column A will be all the core subject, which means that core subject is depends on how many credits that you need. For example, for accelerated fast track student need to get 1 core subject. So they will choose 1 core subject from here and 3 other specific subject depends on the bachelor destination that you study with us. So each subject itself will cost 50 units. So like you need to, let's say for the international accelerated one, you need to 60 units, which means you need to have 4 subjects. If let's say you go for the fast track ones, the standard one, that student need to have 120 units credits, then you need to study for 8 subjects in total itself. So this will be like what is the subject that you can study with us during the foundation study. Thank you, Jorin ถ้ามาดูถึงตัวรายวิชานะคะเราเอาตัวโปรแกรม Standard ก่อน Foundation โปรแกรมที่มันเป็นตัว3เทอมนะคะ 2-3 เทอมแล้วก็ใช้เวลาเรียนประมาณ1ปีนะคะ8-9 เดือนหรือ1ปีเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดนักเรียนต้องเรียน8วิชานะคะโดยที่พอ subject เนี่ยจะมี4วิชานะคือตารางในด้านซ้ายมือนะคะส่วนด้านขวามือเนี่ยให้เลือกมา4วิชาก็จะรวม8 1วิชาเนี่ยจะคิดเป็น15เครดิตหรือ15หน่วยกิตนะคะแต่สำหรับคนที่มาแล้วก็เรียนแบบ fast track นะคะก็คือต้องเรียนแค่4วิชานะคะคือต้องเก็บให้ได้60หน่วยกิตเนี่ยเลือกยังไงก็คือตารางในซ้ายมือนะคะซึ่งเป็น schedule A เนี่ยเลือกมา1วิชานะคะวิชาบังคับตัวนี้1วิชาแล้ววิชาเลือกในตารางด้านขวามือนะคะ schedule B เนี่ยเลือกมาอีก3เป็น4นะคะก็รวมกันก็ได้60เครดิตค่ะ
Yeah. So speaking of so many things, so what is the progression? So progression is quite easy to all the unrestricted program. 50% you are guaranteed. But of course, some of the program that need to have selected criteria. Let's say vet science, you need to have animal handling experience. Let's say you are going to like other like aviation program, then you need to have like, you know, eye checking, Casper test, eye checking as well as some like, you know, tests that you need to do during the application itself. So the progression itself for most of the program, even let's say you are going for like vet science, is also like you need to score a 50%, but with a additional criteria that you can see from here. So the selected one that will be shared with you when you are put in application with us, that will share with you what is the document needed from us. Thank you จุรินทร์ก็จบ Foundation แล้วเนี่ยจะต้องจบที่คะแนนเท่าไหร่นะคะถึงจะสามารถไปต่อในตัวสาขาวิชาที่เราเลือกไว้ได้ในระดับป.ตรีนะคะก็คือหลักๆต้องจบ 50% ขึ้นไปนะคะถึงจะสามารถเข้าได้อันนี้ก็คือเป็นสาขาวิชาปกติถ้าบางสาขาที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมของคุณสมบัติของผู้ที่จะไปเรียนเนี่ยก็อันนี้เรียกว่า selected entry นะคะอย่างเช่นด้านสัตวแพทย์เนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่อง criteria อื่นๆเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้ก็จะต้องเช็คเป็นแต่ละสาขาไปแต่โดยภาพรวมถ้า 50% ขึ้นนะคะก็สามารถเข้าในสาขาปกติของทาง Massey ได้ค่ะ Yeah. So for like, let's say just now already told you like what unrestricted degree. So this will be the degree that we can issue a package offer. So the package offer is to a student that will receive one offer with the foundation study plus the bachelor degree with us. So for all other degree, that student will receive 2 offer letter, which one for foundation and then for the bachelor degree, and then with the selection condition that student need to meet through. As far as if let's say you are going through like some of the like creative media program or creative arts program, that you need to study a different program called PACE Foundation, which this is offering by the Massey University itself. Thank you จุรินทร์ก็ถ้านักเรียนนะคะมาเรียน Foundation เพื่อจะต่อไปป.ตรีนะคะทาง Massey University เนี่ยจะออกเป็น Package Offer ให้นะคะ Package Offer ก็คือไปตอบรับเข้าเรียนแบบควบเลยนะคะก็คือควบหลักสูตร Foundation นะคะได้1 Offer แล้วก็อีก Offer นึงก็จะเป็นตัว Offer สำหรับเรียนป.ตรีนะคะเวลาเราขอวีซ่าเราก็จะได้วีซ่ายาวนะคะโดยที่เราจ่ายแค่ตัวหลักสูตร Foundation ก่อนนะคะทีนี้แต่ว่าถ้านักเรียนที่จะไปเรียน College of Creative Arts นะคะที่เวลลิงตันเนี่ยตัว Foundation ที่เราพูดกันมาเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะคะจะต้องเป็น Foundation อีกตัวหนึ่งที่สอนโดย Massey นะคะคือ PACE ที่เวลลิงตันเลยค่ะ Yep. So speaking of so many things, that I like to share a bit of the entry requirement from us for our foundation study. Let's say you already have a Matayom 5 with a GPA 2.5 in academic subject. You already meet the entry requirements towards our foundation study. Of course, you also need to meet the entry requirement for the English, IELTS 5.5 overall, no band below band 5.0. No need a bit worry about your English because we do have our English test. If you can meet the English requirement test, then you no need to provide any English document with us. So the next one will be the fast track one, will be that student already have a Matayom 6 with a GPA with a GPA of 2.0 in the academic subject. You already meet this requirement. Of course, that you also need to provide an English requirement with us with our IELTS 6.0 overall, no band below 5.5. Then you also meet our English requirement. So you also listed down some of the entry requirement from Malaysia or Singapore. Maybe that you also study in O level or you also study in like A levels. That will be also stated the entry requirement here. Thank you จุรินทร์ถ้าพูดถึงคุณสมบัตินะคะที่รับเข้าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะตัว Foundation ที่เป็น Foundation ปกตินะคะใช้เวลาเรียนประมาณ 2-3 เทอมนะคะก็คือนักเรียนที่จบม.5 ด้วย GPA 2.5 นะคะและมี IELTS อยู่ที่ 5.5 แต่ละแบนไม่ต่ำกว่า 5.0 เนี่ย
นักเรียนก็สามารถที่จะมีคุณสมบัติครบในการเข้าเรียนตัว Foundation 2-3 เทอมได้คือตัวปกติเนี่ยนะคะถ้ายังไม่มีภาษาไม่ต้องกังวลค่ะทาง Massey University College เองมีตัววัดการสอบภาษาอังกฤษของทางสถาบันเองคือเรียกว่า KITE นะคะตัวนี้เราก็เอามาใช้ได้นะคะสำหรับนักเรียนที่เก่งขึ้นมาหน่อยนึงนะคะหรือว่าจบม.6 เรียกว่าจบม.6 ดีกว่าแต่ว่าจบม.6 ด้วยเกรดประมาณ 2.0 นะคะแล้วก็ถ้ามี IELTS อยู่ที่ประมาณ 6.0 แล้วประมาณ 6.0 แล้วแต่ละแบนด์ไม่ต่ำกว่า 5.5 เนี่ยสามารถเข้าตัว Fast Track คือเรียน4 เดือนได้ค่ะนะคะสำหรับนักเรียนไทยบางคนนะคะที่อาจจะไปเรียนที่สิงคโปร์หรือเรียนในหลักสูตรอาจจะเป็น A level มาหรือเป็น O level มาก็หลักสูตรนี้ก็เข้าได้เช่นกันค่ะ Yep. Thank you so much again, like helping me to translate everything. So the next program that I will share with you will be the diploma in business. So let's say you want to go for business, as you can know that from Massey University, their business school is the biggest in New Zealand itself, as well as provide a lot of different programs for you. So we do have this diploma business option for our students who already complete a Matayom 6 with a GPA 2.2 and above. So just now you can see from that the fast track program student need to have a Matayom 2.0. So this one you let's say have 2.2, want to study business. So this is a very good program. Upon complete of this diploma, you are straight get into second year of the undergraduate business degree that you can see from the list include marketing, management, finance, HRM, different programs that we are offering for our students. So this program is for students that should already have Matayom 6 as well as the requirement we have. We have 3 intakes per year that students can choose the best intake that they study. It's a 2-trimester program. So this program that you'll be studying also like what you'll be learning include like apply a broad range of general academic skill, apply various of relevant knowledge as well as theory with your area of specialization, also a range of analytical tools, as well as to apply the skill as well have the foundation to progress to second year with Massey University Business Degree. Thank you จูรินหลักสูตรที่3นะคะที่คุณจูรินให้ข้อมูลไว้ก็คือตัวดิปโลมานะคะสำหรับจะไปเรียนปตรีในสาย Business นะคะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร2 เทอมคือประมาณ8 เดือนนะคะแล้วก็รับเข้าตุลาแล้วก็ตุลากรกฎาและตุลานะคะแล้วก็อันนี้ก็ยังเรียนที่อัลบานีเช่นกันนะคะแล้วก็สำหรับนักเรียนจากไทยนะคะที่อยากเข้าตัวหลักสูตรนี้นะคะคือต้องจบม.6 นะคะแล้วก็เกรด GPA ขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 2.2 ค่ะนะคะ IELTS ก็ที่ 6.0 ขึ้นไปนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราเห็นตัว Fast Track ของ Foundation นี่จะรับม.6 ที่ 2.0 นะคะตัวนี้จะรับที่ 2.2 นะคะแล้วก็นักเรียนที่จบตัวหลักสูตร Diploma Business เนี่ยจบปุ๊บก็จะได้ขึ้นปี 2 ของตัวปตรี Business ของ Massey นะคะซึ่งมีสาขาอะไรเราเลือกตัว Bachelor of Business นะคะไม่ว่าจะเป็น Accountancy นะคะ Economics Finance นะคะ Finance Planning and Advice Human Rights Human Resource Management หรือ HR นะคะ Interbiz มีหมดเลย Management Marketing เพราะฉะนั้นนี่คือสาขาวิชาที่น้องๆจะเลือกเรียนได้หลังจากจบตัว Diploma Business นะคะแล้วก็ขึ้นปี 2 เลยแสดงว่าเราจบม.6 มานะคะ Diploma ตัวนี้เรียน1 ปีนะคะหรือ8 เดือนหรือ2 เทอมเนี่ยนะคะแล้วก็ต่อปตรีอีก2 ปีเท่ากับว่าเราจะจบปตรีภายใน3 ปีค่ะจาก Massey University ค่ะ All right, so here comes the final program except for like English program that this is a graduate diploma in marketing or management. So let's say this program is designed for students who already have an advanced diploma from a recognized institution, or let's say you have a 3-year associate degree from an institution as well. So this will be a 8 months graduate diploma for our student. Student will be studying a total of 7 subjects, 4 core subjects and 3 elective subjects. So no worries about of this because 60 credits can be course credit into your master qualification. So it will be 4 subjects that you can get credit exemption. So the graduate diploma, this program is specially designed for students will allow you to transition in yourself to Master of Management, major in management, as well as major in marketing itself.
This pathway will be help our students to gain the academic knowledge as well as learning the language skill to become independent and progress towards the Master of Management when we'll study a master level with the university itself. So we have 2 intakes per year in March and October. Thank you, Joey อันนี้ก็เป็นหลักสูตรสุดท้ายที่คุณโจรีจะให้ข้อมูลในวันนี้นะคะก็คือหลักสูตรที่เรียกว่า Graduate Diploma นะคะ Graduate Diploma เนี่ยสำหรับใครบ้างนะคะก็อาจจะเป็นนักเรียนที่จบ Advanced Diploma มาจากสถาบันที่เป็นที่ยอมรับแล้วนะคะหรือจะเป็น Associate Degree นะคะซึ่งเป็นป.ตรีแบบ3 ปีนะคะหรือถ้าอย่างบ้านเราจบป.ตรีแล้วก็ไปได้นะคะไปต่อได้แล้วก็เรียนหลักสูตรตัวนี้เป็นหลักสูตร2 เทอมนะคะหรือประมาณ8 เดือนนะคะเปิดรับเข้า2 ครั้งต่อปีคือมีนาแล้วก็ตุลาคมนะคะเรียนที่อัลบานีที่โอ๊คแลนด์เหมือนกันนะคะแล้วก็จบแล้วไปไหนต่อจบแล้วเนี่ยก็สามารถไปเรียนต่อ Master of Management ที่ Massey ได้ซึ่ง Master of Management ตัวนี้เราจะต่อด้วย Major ทางด้าน Management หรือจะต่อด้วย Major ทางด้าน Marketing ก็ได้นะคะแล้วก็ผ่านจากตัวนี้ก่อนแล้วก็ต่อ Master เลยค่ะ Alright, so we go to the final money matters about the tuition fee itself. So you can see from this page that this will be the next year 2023 tuition fee, that how many subjects they will study with us and how many credits that you'll be earning with us. So the tuition fee will be also listed here. So for like foundation certificate, for the standard one, the 8 subject one will be 25,600. If let's say you study the fast track one with Matayong, you 6 and above, that is 12,840. Diploma business is 29,800. Graduate diploma in management or marketing will cost around 31,600. So I didn't include for like general English as well as English for academic purpose in this session itself, as this will be required students to sit for the IELTS test or sit for the IELTS test or sit for our KITE test, KITE, our internal placement test, to identify how many weeks of English that you require with us. So each week of the English will cost 475 per week. Yeah, so this will be the tuition fee details that I would like to share. Thank you, Jorin คุณ Jorin ให้ข้อมูลเรื่องค่าเรียนของปีหน้านะคะในแต่ละหลักสูตรที่คุณ Jorin พูดถึงมานะคะอย่างเช่นตัว Foundation Certificate ที่เป็นหลักสูตร2 เทอมนะคะเรียน120 เครดิตนะคะแล้วก็ทั้งหมด8 วิชาเนี่ยค่าเรียนอยู่ที่ประมาณ 25,680 เหรียญเราคูณด้วย22 บาทคร่าวๆนะคะตัว Accelerated หรือตัว Fast Track ของ Foundation ที่เรียนแค่4 วิชานะคะ60 เครดิตตัวนี้ก็ค่าเรียนก็ครึ่งเดียวค่ะ 12,840 นะคะตัว Diploma Business นะคะตัวนี้ที่เรียนหลักสูตร1 ปีก่อนที่จะไปต่อป.ตรีปี2นะคะตัวนี้ก็120 เครดิตเรียน8 วิชาเช่นกันนะคะค่าเรียนอยู่ที่ 29,800 นะคะแล้วก็ตัว Graduate Diploma เพื่อจะเป็นตัวไต่ไปต่อป.ตรีเนี่ยนะคะก็ค่าเรียนทั้งปีอยู่ที่ 31,600 นะคะส่วนตัวภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเชิงวิชาการและทาง Massey จริงๆแล้วก็มีตัว General English ด้วยจะแบ่งเป็นบล็อก General English เนี่ยบล็อกละ5 สัปดาห์นะคะตัว EAP เนี่ยจะเป็นบล็อกละ10 สัปดาห์นะคะถ้านักเรียนยังไม่มีผลเทสว่าเราอยู่ที่ระดับไหนนะคะนักเรียนก็สามารถสอบ KITE นะคะซึ่งเป็นการสอบระดับภาษาอังกฤษของทางMUC เองทาง Massey เองนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงค่าเรียนต่อสัปดาห์เนี่ยของสถาบันนี้นะคะอยู่ที่475 เหรียญต่อสัปดาห์ค่ะ Right now, Shireen, we come to the end. Yes. So good. Thank you so much. Good. I think we have covered a lot, and the details are very good. And actually, you have covered all the courses and the details that the audience should know actually about your Massey University College. Great to know. Thank you so much for although I can't understand a lot, but I will still learn some Thai words that next time that I go to Bangkok or any places that I can, shopping, everything be more convenient as well. Let's learn something. We can teach you more. I should attend more this session as well that I can learn from you as well. Right, so maybe next session we should schedule for the Kaplan colleges in those universities in Australia.
Yep, sure, no problem. Just let me know when will be the best time that we can have a session like this again with all of you. That is a very, very great session that I can do with you as well. Thank you for inviting us to do so. Good. Before we part today, I have just one question here. All of those courses that you mentioned, foundation, diploma, graduate diploma, are all of these courses available as an online courses? Unfortunately, right now, all the courses that for next year onwards, most of the courses will back to face-to-face, which means that students need to study in the Auckland campus itself. As right now, the COVID situation, actually, most of the country, include like Thailand, New Zealand, everyone is back to normal. So we invite all the students back to the campus to study. We don't have any updates yet for next year, whether we still have an online option, but if any updates, I'll definitely share with you. But we recommend and advise students that if let's say you can study in New Zealand itself and face-to-face is a very, very different experience while you studying online in your home country itself. Thank you จูรินเมื่อกี้ถามคุณจูรินไปค่ะว่าถ้าเป็นตัวหลักสูตรที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือช่วงโควิดเนี่ยเขามีออนไลน์นะคะแต่ว่าอย่างปีหน้า2023จะยังเป็นออนไลน์ไหมคุณจูรินบอกว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่คอนเฟิร์มนะคะอาจจะเป็นเทอมแรกหรือเปล่าที่ยังเป็นออนไลน์แต่ก็จริงๆแล้วอยากจะให้ไปเรียนออนแคมปัสเพราะตอนนี้สถานการณ์โควิดเองในหลายๆประเทศก็เข้าสู่ภาวะปกติกันพอสมควรเพราะฉะนั้นนิวซีแลนด์เองก็อยากให้นักเรียนมาเรียนที่นิวซีแลนด์มากกว่าค่ะนะคะแต่ว่าถ้าคุณโจรีมีอัปเดตหลังจากนี้ว่าจะยังมีออนไลน์ไหมสำหรับปีหน้าเดี๋ยวก็จะแชร์กันมาค่ะ I think that's probably it for today, Joreen. Thank you so much everyone here to attend as well as to do all the translation for me. I have enjoyed my session with you, and I'm sure our audience have enjoyed listening to your information as well. All right, thank you so much for your time today. Yep. Yes, and then we will schedule for the Australian colleges soon with you, and we will let our audience know in advance so that maybe they can come back and be with us once again. No problem. Thank you so much. All right. Thank you, Joreen. Thank you so much for today, and do enjoy the rest of your day. You too. All right. Bye, everyone. Bye. Thank you very much. Bye. ก็คุณโจรินแทนนะคะจาก Massey University College ซึ่งรันโดย Kaplan นะคะแล้วก็อย่างที่คุณโจรินให้ข้อมูลนะคะเป็นสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตร Pathway นะคะก็คือหลักสูตรตัว Foundation และหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปเข้าเรียนต่อที่ Massey University ค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอบหลังจะคุยคุณโจรินอีกแต่จะเป็นตัว Pathway Colleges ที่เป็นมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลเต็มอิ่มครบถ้วนมากเลยนะคะถ้ายังไม่จุใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สแกน QR code นะคะหรือไม่ก็โทรตรงเข้ามาหาพี่ๆ Hearts and Minds ได้เลยนะคะหรือจะอยากกลับไปย้อนชมวิดีโอที่เราคุยกับคุณโจรีในวันนี้ก็เข้าไปที่ YouTube Channel นะคะแล้วก็คีย์คำว่า Hearts and Minds International Education ก็จะเจอวิดีโอที่เราคุยกับคุณโจรีในวันนี้นะคะพร้อมกับวิดีโออื่นๆที่เราไลฟ์มาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนมากนะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้าจะเป็นเอพิโซดที่39ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะลาไปแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ